Dua na itukutuku bibi, good news. Meu tukuna vei kemuni ni sa voleka tiko na lesu mai nei Jisu. Sa voleka sara ga. Au e dua na dauniveivakalotutaki. Yabaki 50 na noqu lako vata tiko kei Jisu. Dua na ka au dau vakatataro tu kina, na gauna cava ena qai kilai koya kece kina o vuravura. Baleta niu raica na toso ni veivakalotutaki, na dredre ni veivanua se tatasogosogo tu i vuravura. So na vanua era vakamatei kina na daukaulotu. Au taroga tiko. Io, Kalou ga qai cakacakataki koya. Ke na lako mai na technology ni talevoni na gauna oqo, sa kilai koya kece kina o vuravura. Muslim se Hindu se dua na dauvakatevoro, ena scroll cake tu ga na nona talevoni, rau na sota vata e dua na message me kilai Jisu kina. Kena ibalebale, sa kilai Jisu kece o vuravura, sa vo ga oqo na siga ni nona lesu mai. Ia na taro e tarogi tiko, vei iko sa tiko rawa e loma ke lesu mai nikua o Jisu? Are you ready to meet your maker? Se o se vakayaco lomamu tiko ga? Au kaya tiko mai Kadavu nikua, ke dua na vakacalaka levu o cakava, ni o calata na bula tawamudu. Baleta e sega ni dua tale na gauna mo na mai retest tale. Me vaka na fail ni Fiji Junior, se na veitarogi cava, rawa ni o retest tale. Ina loma ni bai ni siga ni veilewai, sa sega na lesu tale mai. A ka bibi kina na noda sa cakacakataki keda. Na vuravura sa na vakawelei keda. Meda donu tiko, meda wele tiko. Io, Jisu sa voleka tiko ni na lesu mai.